أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال والجواب. Wa su kahumanten kuɲini na mama. Nangiri yere ma a ga taxu dingiranu a ro a gole a laxu. O terinkanda na ɲugumanda yaxare ma kuɲini xerexerente o kata su kahumanten ŋa. O tini ya Rabbi, ar na xeeri ɲa o su kahumanten da, ya Rabbi, ar no su kahumanten kanda, ya Rabbi, ar no su kahumanten xanu, ya Rabbi, ar no su kahumanten kahu jannatul firdaus ndi, ar no tanga Iblisa la'in toran ŋa. Ya Rabbi, ar na ken ɲa ti farin purma. O ni dangi ti o wala laxi ke, inshallah. O maremu, o ra koyi nanti Alla hare neema do kisen ŋa kama. A bita ma an ternde ŋuro. A ga diga kamundo ra koyi nanti kanpate hana ra ken dangi, na hillanin dangi, na sikanin dangi, na naxatanin dangi, na karaganin dangi, na tumunin dangi, na ɲerundin dangi, o go ken ɲa sasa. O ra koyi nanti kanpati ɲerundu ke di. A ra misire wo siginte ɲi no, malikanu wo kamana ken tawafu. Ken biren ŋa Alla hare ɲi me ra misire ke tawafu a ro Jibrilu, o ra tawafu 70. Biran be tawafu nde ŋa time, Alla hare nda tirinde ɲa. Ti ken biren ŋa teli kura ke tawafu yen joppa xanŋati. O ra Alla haren jaabi. Nanti malikanu kura ke tawafu joppa, nan same o hawa Adama tageyen kane, ti 2000 sine. Na yi Adama ma tage, 2000 sine, malikanu da ke joppa. O ra koyi nanti 70000 malika, ku ɲa wa munumunu kota su. Ken biren ŋa ku ŋa na diga kun taxa sagene. O ro alqiyama kota naxa turun taxa keni ku ŋa. Ken na malikanun gabe ɲa koyini. Ken na malikanun gabe ɲa koyini. Alla haren da koyi neema do kisen ŋa kama. Nanti ke misire be hay ken ni Baitul Ma'muri. Ti ke misire a ro Alkaba su wo telen ŋa bane. Tangana gullan seri baka Baitul Ma'muri. Ti ken biren ŋa na tilenŋundi yanqana. Ta wurni yere Alkaba kama. I su tilenŋunte ɲa wo me. Ken biren ŋa ken ni misire malikanun xa hana wo batiye ɲaana a ya kanpatu ɲeri kama. 70000 malika, ku ɲa wo a tawafunu kota su, turun taxa keni, ku ŋa na buguno, turun taxa keni, ku ŋa xari. Biran be Alla hare neema do kisen ŋa kama. I ga tila ke, a ro Jibrilu i sege harsa, i ra kamun pin xoni ɲema. Xa harsa yo kama diga kamundi. Migo digana kiɲe noxu yogo no, yo tini Sidratul Muntaha. Xenpan fa ɲite, xenpan fa ɲite. Ken wuren xanxay. Sere su an buguro kamu, an buguro worra ɲa. Nan diga kamundi, an ga na kiɲe no, an xenpene no. Bon, sere be no xa na go bakaro kamun ŋa, na ɲanqa. Kun xa ga na kiɲe no, kun xa hana xenpene no. Ken ɲa sababu ni i ga ra xiri nanti Sidratul Muntaha, Al Muntaha. Xenpan fa ɲite, xenpan fa ɲite. A Sidratu, ken wure ni fa ɲite. Ken biren ŋa Al Muntaha, ken ni xenparan ŋa. Ho go baka kamundi, ho baka ro seke nan sege, kun su kahumanten wo xenpene noye, kun ta ken dangini. Ken biren ŋa himbenu go baka kamundi na ɲanqa, kun xa hana xenpene noye. Ken biren ŋa taga ho be ga domi a dangini, ken ni Alla haren bana ye, neema do kisen ŋa kama. A ken ɲa n bugu ŋuɲen di, nan sege, nan ke xenpan fa ɲiten ŋa, ken biren ŋa nan kite na xenpan fa ɲiten xa hana dangi. Alla ra ken ɲa Al Mustafa bana ra, sallallahu alaihi wasallam. Alla ra ken ɲa ken bana ra. Ken bale a ma ɲa malika ra. A ma ɲa taga ho su ka manten da ma ga nta Alla haare neema do kisiye ŋa a kanma. Ken palle, sere su ga na buguro kanmun ŋa, lares banŋen ŋa na ɲanka. An xenpene Sidratul Muntaha yi. Bo himmeno xa na na bunguyen xoten kanma nan setu, kun xa hano xenpene Sidratul Muntaha yi. Sere baane be ga ra ihli su dangi, ken ni Alla haaren ɲi, neema do kisiye ŋa a kanma, Alla ra ken ɲa a baane a danŋa ni. Taga hondo me naxa. Ken biren ŋa ken ni fasamutaaxu yi, Alla ga ra Alla haaren xerenxere ta yi, neema do kisiye ŋa a kanma. Ken biren ŋa mi i ga kiɲe xenpan faɲiten ŋa. Faɲite ke, tarixu gumun da koyi nanti a na lare si tayimbanŋe, lare si tayimbanŋe, a na noye. Bo faɲite ke, a maxankutun xoore ni moxo siri moxo siri. A maxankutun xa hana gabe ni moxo siri moxo siri. Ken sababu ra o ni honne kunari, nan dangi ti o la laxen ŋa. Ken biren ŋa faɲite ke, Alla haaren da koyi, neema do kisiye ŋa a kanma. Ti a daroye, a daroye, ken xenparandaŋinte ni. A sirahu, ti sere be ga nta wo terene ni. Ken wo terene a sirahu ŋure 100 siine. An wo terene a sirahu ŋure 100 siine, an nta baka a sirahun di. Ken na yite ke daroye ɲa koyini. Ken ŋa koyini nanti yite ni a dare ni moxo siri moxo siri. Ken biren ŋa ti Alla haaren ti 100 siine, an wo ken ɲa na terene a sirahu ŋure. An nta ken na xenpan ŋa. Ken na ŋa le Alla haaren da koyi, neema do kisiye ŋa a kanma. Ti yite ke, ken ŋa ni Sidratul Muntaha yi. Alla ɲanten wo na maxa ɲete, maxa ɲete modelu su ka homanten ŋa. A yitin kitu, a kitu, kun dabarinten ŋo ti lulu, a ro marjanu, a ro zabaradu, a ro yaqutu. A kitun dabarinten ŋo ti kun ŋa. Ken biren ŋa a darun xa hana, kun xa hana maxa ɲetenten ni. A dare, Alla haaren da koyi, neema do kisiye ŋa a kanma, ta dare misali, a dabarinten ni xomi turen taron pay moxo be. A dabarinten ni ken sawura ɲa di, turen taro. Xa a daroye, Alla haaren ti neema do kisiye ŋa a kanma, ta daroye, tangana, a daroyen poy, ti giri dardare, giru benu xorun ŋa ni, o ga kaba kono nanti ku giru xoru ni. Ken biren ŋa tangana a daren bihini ken ŋa, a wo giri ke xufarini. A dari lembane, an ga na bihini giri xore xore ŋa, a wa xufarini. Alla haaren da koyi hilla xari, neema do kisiye ŋa a kanma. Nanti a dari lembane, an ga na hata na li tay duna ri yere. Ti ken biren ŋa ti duna dunkonu, u nta lahini xuraye xari, kiyen xuraye, a ro xason xuraye, u nta kini, u nta hitagini ken ŋa hilla xari. Na sababu ɲa noro be ga wa yi, a ro xuraye be ga wa yi. Ken biren ŋa ti sere be ga na a dari lembanen pata na li tay duna di. Ken biren ŋa duna dunkonu wo wasene tay, i nta hitagini kiyen xurayen ŋa hilla xari, i nta hitagini xason xurayen ŋa hilla xari. Bon, awa ke moxo ri, Alla haaren da koyi, neema do kisiye ŋa a kanma. Ti ɲeli misanu, kun ŋo kanbi kanbini yitin kitun do me naxa. Kun ɲelunŋu, honu dabarinten ŋo ti kanŋen ŋa, honu dabarinten ŋo ti jaman ŋa, honu dabarinten ŋo ti yaxutun ŋa, honu dabarinten ŋo ti lulun ŋa, honu dabarinten ŋo ti marjanun ŋa. Ɲelunŋu, kun ŋo kanbi kanbini yitin kitun do me naxa. Ken na ŋa le Alla haaren da koyi hilla xari, nanti yite ke kite, a dare a maxa ɲetenten ni, ken biren ŋa maxa ɲete be ken xanparon kiyente ga ni. Alla haaren da koyi nanti bira be i ke ga kiɲe yite ke. Noro yogo xusa ga ra yite ke xufari, noro yogo xusa ga saxu yite ke kanma. Ken ga ɲa baane, ti yite ke ra xuraye modeli wo bundi. Ti ken xuraye, ti ken biren ŋa, ti sere su ra nta ken maxankutunu. Noro ŋa saxa kanma baane, a xusa ga ra xuraye modeli nu yogonu bundi. Ken xuraye modeli, sere su ra nta ken maxankutunu, nanti ke xuraye modeli ya ni. Tolima ke a haranparen ŋa ni, Alla nta maxankutunu i me. Ti yite ke a ra ken xuraye modeli bundi. Ken na ŋa le Alla haaren da koyi, neema do kisiye ŋa a kanma, ti yite ke. Ti a dare, dari lenbaane su, an ga ɲi ni malika yogo taaxunte wo ken kanma, a wo kamana Alla subhanallahi ko, a wo kamana Alla tiga, a wo kamana Alla xorondi. Ti malika nugu, i ga wo moxo wuri misali, a xomi xaaxun jama ŋa na diga yiten xufari. Walma ɲelinŋun jama, i ga na xusanan kahu nan diga taaxu yiten ŋa na yiten xufari. Ken biren ŋa ti misali ŋo ken moxo wari. Dari lenbaane suntanu maganta an ga ɲi ni malika yogo taaxunte wo ken kanma. Alla haaren ti yite ke, A maxa ɲetenten ni moxo siri, moxo siri. Maxa ɲete ɲi me xenpa ŋa. Ken biren ŋa, Qur'aana nda ke yite ya xibaaren koni. Qur'aana nda ke yite ya xibaaren ko. Qur'aana n sehe ke kama Suratu Najmi di, wati ke a ra ti Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha, sere be ga na sura, wa Najmi suran xara, an ŋo ke yite xibaare muku a ri. Ke yite Qur'aana nti xa moxo. Qur'aana nti ken noxu yi, i ga ken yite ke waxati be, Seydina Jibrilu, Alla ga ra taga taga moxo be ri, a bange Alla haren da ken moxo ri. Alla haren ti, ti Seydina Jibrilu alayhi salam, ti kamu tumi kanpe, ken ɲa wa yi, kamu tumi kanpe, ti ken ɲa na yi. Ken biren ŋa xa larandi, a ga na yi kanpini, a wa kanpini ti kanpu hillayi. Xa ga kiɲe ken noxu yi, a ri kamu tumi kanpen su bugu me ri. Komi Alla ga ra taga moxo ne be, Alla haren da wari ken moxo ne a ri. Ken da ɲi Alla haren do mi a wali i taga moxon di, nan same ke xa kane. Ŋuyen xoten kama Alla haren da wari i taga moxon di. Ken biren ŋa Sidratul Muntaha noxun ŋa Alla haren pay ga ra wari i taga moxon di hilla xari. Qur'aana nda ke, Qur'aana nti xa moxo, a ti, ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى. Qur'aana nda ke ko, صدق الله العظيم. Qur'aana nti xa moxo, a ti, ولقد رآه. Ti Alla hare ti a ra Jibrilu wari. نزلة أخرى, hayinde tana. A ra Jibrilu wari, noxu tana, himbe ga yi ti, ŋuyen xote ga yi. Ken noxu ni xanŋa yi, a ti عند سدرة المنتهى. A ra Jibrilu wari Sidratil Muntaha noxun ŋa. Sidratil Muntaha noxu, a ra Jibrilu wari i taga moxon di. Alla ga ra taga moxo ne be. O ra koyi nanti, Alla haren da koyi nanti kamu tumi kanpe, ti ken ɲa wa yi. Kanpi baane su, a ga na bugu me ri. Kinbaka, a ga na sigi kinbaka na bugu me ri, biten ŋo no duna ri. A wo kiye laxen texe. Ken bire ken kamu tumi kanpe ya wa yi. Ken bire Qur'aana nti xa moxo, a ti عندها جنة المأوى. Sidratil Muntaha noxu kere, janna, arjanna na noye. Arjanna be o su ga wo kamana golli, arjanna be munden sabura. Ken biren ŋa, arjanna na ken noxu ya Sidratul Muntaha. Komi arjanna xibaare, o ra ken ŋoni katay, komi o ra ken ga kati jahannama xibaare ŋa moxo be. Alla haren ŋoni diga arjanna, a wo ndi arjanna visite, a wo yarna ri. Xa, Alla haren digante, ama, o ma arjanna koye. A diga gundalle maxu ɲa. A ga diga sagante ɲa ni, i ga ra arjanna koye. Bo ken sababu ra, o yi menu wo, o xisa ke walla na Alla haren sagen dugu. A ga na diga waxati be a sagante, i wo arjanna koyini a yi. A wo himmenu walla arjanna gili kabakonun ŋa. Ken bire Alla haren sehe kun kama moxo siri. Ken bire o xa na wa walla Alla haren ga na diga gundalle maxu ɲa nan tila a sagante. I ga ra arjanna koye moxo be, ken bire o xa na o ra xellono arjanna maxankutundi na koni na wala wala, komi o ga ro ra xello jahannama maxankutundi moxo be. Na sabu ɲa Alla haren da jahannama wari, i diga jahannama koye a yi, o ra arjanna xa na koye a yi. O ra jahannama koye a yi kanpati karagandi ɲa ri. Ken biren ŋa ke be ga ni kanpatu ɲerinu Sidratil Muntaha noxu, arjanna na noye. Ken biren ŋa a sagante ɲa ni, o go arjanna koyini a yi. Bo ken sabura o ri ni muɲi na ken dugu, a ga na diga gundalle maxu ɲa waxati be, a ga na sage nan kin Sidratul Muntaha yi. Ken biren ŋa arjanna maxankutu, a ro a ga ra xibaare be koni arjanna di, o sene ken xa na kama na wala wala. Ken biren ŋa Qur'aanan xoni ti, عندها جنة المأوى. Ken biren ŋa ti arjanna na ken noxu ya yi, Sidratul Muntaha noxu ke ya yi. Ken biren a ti, إذ يغشى السدرة ما يغشى. A ti biran be ho ga ra faɲite ke xufari, ken ga ra xufari. Ken biren ŋa noro, o ra koyi nanti Alla haren ga kiɲe baane, noron xusa ga saxu faɲite ke kama. Noron ga saxa kama, ken noxu su yi, Alla haren ta ra kilorunu bugundi, sere ra nta ku maxankutunu. Qur'aana n pegera ken ɲa ko, ti إذ يغشى السدرة ما يغشى. Biran be ho ga ra faɲite ke xufari, ken ga ra xufari. Qur'aana nda kahuma me, nan xusa ɲa jawami'ul kalimu ŋa. Xa, Alla haren ɲi me ra a détaillé, o ra koyi nanti xufaru ho ke, o ra koyi nanti, yite ke dar lembane su, an ga ɲi ni malika yi wo taxanto ken kama. Ken na ŋa hale o ti ɲelunŋu, a kaŋi manu, a lulu manu, jama manu, Ken biren ku ŋo kanbi kanbini yitin kitu kuro me naxa. Ken ŋa la yite ke me, noro ɲantewo na xufari. Xuraye modelin suway, xuraye modelin suway. Yite ke me a kitun parampareni. Yite ke, a ra nta maxankutunu. Alla haren da ko moxo be, a ra nta maxankutunu nan kiɲe xenbanŋa. Ken ma Qur'ana ken ŋa kawo me, ti إذ يغشى السدرة ما يغشى. Biran be ho ŋa ra yite ke xufari, ken ŋa ra xufari. Ken biren xufarinu honu ku, o hayi ga ra ku ɲa ko na xa ra ke. Ken biren ŋa, ke be hayi, Alla haren da Jibril wari ken noxu yi, komi Alla ga ra taga moxo be. I ga ra yite ke visite, Alla, i ga ra yite ke hayi nan tila waxati be. Ken ŋa ɲa, Alla haren continue ti wara Jibril toxo halle. Jibril ga toxo halle, a ken biren ken noxu su, Alla haren di halle hayi, a ya wo Jibril ya. A ken noxu su, Alla haren ti Jibril danŋa ni, ti yeli xananŋo i xananŋa la yera wa, meɲanŋe ŋi meɲanŋe ŋa la ken noxu me ayi wa. A ken biren Jibril Alla haren jaabi. A ti, an xoti ke me kama i na ŋa ra yere. An xoti kama i na ŋa ra yere. Te xa, o ku. A ti, وما منا إلا له مقام معلوم. Ti sere su nto kuri, ma ga nta sigira, sigi dingira ɲa wa ŋa, ken tuyinte ga ni. Alla ra noxu yi wa koyi nanti ken an place ŋa. An ga ra ken dangi doro noro ŋo an bini. Alla ga ra place be koyi an ŋa nanti an nan sigi no. An ga ra ken dangi doro noro ŋo an bini. Ken biren ŋa ti ke xa hana place ɲa ha yere Sidratul Muntaha. I ke xa ra nta yere dangi. Ken biren ŋa an ke nan sege, an bane. A ken ŋa ɲa waxati be, Alla haren da i kitun pili bihindi ya la ku ŋa. A kanu. Na sawu ɲa ire hike. O maremu. Jibril ra koyi Alla haren ŋa neema do kisen ŋa kama. Nanti malikanu sere su nti kundi ma ga nta sigi dingira ɲa wa ŋa. Ken sigi dingira an ga ra ken dangi doro noro ŋa an bini. Qur'ana na ken ɲa ko: وما منا إلا له مقام معلوم. Ken biren ŋa, ke a ko waxati be Alla haren di kiten bihindi ya la ku ŋa. A butun kuti, a yere yere. Alla haren sarle kane ma. Ke ga ɲa waxati be Jibril ra Alla haren kahu kati duyi. Ni kanpun bihinda yi, ni kanpun meleka yi. Ken biren ŋa na haqaren taxuni. Jibril ti xa mo, a ti ya Muhammad, ti maxa kanu, maxa sunu, maxa kanu, maxa jote. Tan na tu an kama. An kama ŋo na ŋure wutu nan diga tanga kamundi. A na ɲaana ke sabura i nan sugandi, na ɲa komi sugandinte. Tan kama wa ŋure wutu ra ke sabura i nan daro. Tan kama wa, an kama ŋa ŋure wutunu, nan diga tanga kamundi. Ke sabura a wori nan kuɲi, kuɲinde ya. Alla wa ŋure wutu ra kamundi, ke sabura a wori nan ku, a wori ni kuɲinde xerexerento a kinaŋa. Ken biren ŋa, maxa kanu, maxa jote. Alla haren ti neema do kisen ŋa kama. A ti biran be Jibril ga ra ke digamu koni ra, ken biren i haqaren taxu. Kanuye be ga ɲi ya ken diga, jote be ga ɲi ya ken diga. Ken noxu su yi. Ti ken noxu su yi, gangunde xannen bugu, gangunde xannen xusa ga bugu Alla haren do kamun naxa. Ken gangunde xanne ti xa mo. Ti xara n xana Muhammadu, n xana Muhammadu xara tuɲindi norondi. Ti xara tuɲindi norondi. Ken gangunde xannen bugu i ke ro kamun naxa. Ken ga ɲa waxati be, an go hamana bane malikanu li ke. I ri ti ya, i ri i ya ti korndame, hoy wani a korndame ma ɲaani. Taxu ho ɲaani, sere ŋo taxuna kama, xa dawarunten ni korndamen sawura ɲa. Ken biren ŋa malikanu naxati ɲanten ŋo na wutu. I xusa li ti ken ŋa. I wo ti ken da rafu rafu. Rafu rafu, ken biren ŋa a dawarunten ni korndamen sawura ɲa ri. Rafu rafu ke. Ti ken biren urari, a soken xayma ɲaani. Noro ŋa yi, a haram pareni, maxa ɲeten gabe gabe ŋa yi. Ken biren i ro a rafu rafu ke ri, a malikanu naxati maxa. Ken biren ŋa, i ti ken setu a kama. I ken setu nan taxa a kama. Ken noxu su yi, i ke setu nan taxu rafu rafun kama. Ken noxu su a rafu rafu ke, a sege ti ke. A sege a ga ntaw moxo be, ta misalun ŋa xomi, an ga na kala hunce mbugundi, kalandi. An ga na kalan seri, kala hunce ke hay bakare ti tawe ŋa moxo be. Ken bire a ti Rafrafu ke an taw ke moxo ri. Ken bire ŋa Jibrilu xoni, ken toxo Sidratul Muntaha noxun ŋa. Na sababu ɲa xo mi Alla haren pay ga ra terende ɲa ti ho modèle nu sikki yi. A hana hana a setu buraqun kanma. Ken buraqu, ken da wutu Maka na la wara Baitul Maqdis. Bon, a ke Baitul Maqdis a setu Mi'rajun kanma, na kanpatun yeri su kuta ti ken ŋa, na la wara ma Sidratul Muntaha. Bon, a ke Sidratul Muntaha yere, ken bire ŋa Rafrafu, ken pay ga ra wutu. Ken bire na giri Sidratul Muntaha yi, nan daga wara ma Laresi, Rafrafu ɲa woni ken su ko manten kutu tay. A xo mi Alla haren pay ga ra i bita ma an terende ɲa ti ho modèle nu sikki yi. Ken bire ke be ga ni buraqun xoni, ken xalle ɲa na giri Makka, na li Baitul Maqdis. Ken bire a ti buraqu, Alla ga ra buraqu be taga Alla haren da, a setu ho, Alla haren setu ho, arjanna noxon di. Ken bire ŋa ti 80000 buraqu, Alla ra ken ɲa taga ni wara Alla haren toxo la. Kun ŋa yarne arjanna na xonponu ni wo kamana ɲige. Ken bire ŋa i hay ga ra bane a bugu kun buraqunu ri. Ken bire ken ɲa hay ga ra Alla haren ŋutu nan bugu Makka na la wara Baitul Maqdis. Biran be Alla haren ga na sage, a ga na kiɲe ken noxu hilla xari, a wa sete buraqun kanma nan daga wara Makka. A ga na kiɲe Makka, buraqu ke wo digana i batende arjanna, nan daga kahu kutun ŋa. Ken bire ŋa ke waxati xoni, a wo Rafrafu ɲa kanma, ken sege tay. Alla haren da ko i ta Rafrafu ke tantaw xo mi kala hunce moxo. A ga na kala huncen seri, baka kalan xarendi. A ga ntaw moxo be. Alla haren da ko i nanti ke ta wo sege, nan daga ma Sidratul Muntaha kamu kamundi. I diga ken do kamu naxa. Ken bire Alla haren da ko i nanti wuri hanŋe woyi. Ken panŋe, noron panŋe ɲa ni, a xulli xulle. Noro xullen panŋe wuri ken ɲa. Ken bire wuri ken panŋe, wuri malika yogo ɲi taxunu ken panŋe raqen ŋa. Ken malika, Alla haren da koyi, neema do kisen ŋa a kanma. Nanti ken malika a dareni, dare ya ken daxaran xaranten ŋa ni. Ti ɲelinŋe be ga ntaw kanpen di. An ga na ken ɲelinŋe wara tan kanpi, a kungun pilli ro me naxa, nan giri a tayin kunken ŋa, nan da wara nogin kunken ŋa. Ti ken ɲelinŋe wo 500 sine, a wo ken ɲa ɲaana kanpini, a nta kene kunke banen ŋa. A ga na giri tayin kunken ŋa, a wo 500 sine a ɲaana kanpini, na ɲi a ma kiɲe nogen kunken ŋa. Ke wo malika ke daroye ɲa koyini. Ken bire a ti ken ŋo taxunu hanŋe ke raqen ŋa, ken ŋa ni noron panŋen ŋa. Ken bire ŋa wo dangi, Rafrafu ke xono kamanan sege tay. Ken bire a turi hanpillanden xa hanayi. Ken panŋe, ken xa ni noron panŋe, xa ken ni noro soken xayma. Noro soken xayma, noro be kilorun ŋa ni soken xayen ŋa. Ken bire wori ken panŋen ŋa. A ti ken panŋe xa na raqen ŋa. Malika yugo taxunte wono. Ti ken malika, ken xa hana dareni moxo siri moxo siri, ken daren ŋo malika bane ke me kane. Alla haren da koyi, neema do kisen ŋa a kanma. Ti ken malika an ga na ɲaamarini. Nanti kanpatu ɲeri, a ro ŋuyen patu ɲeri. A na ɲa loxoma bane. Ti ken bire ŋa ti malika ke, a ɲi kata ɲaana loxoma bane. Ke wo malika ke daroye ɲa koyini. Malika ke kanpatu ɲeri, a ro ŋuyen patu ɲeri. An ga na malika ke ɲaamari, ta na ɲa loxoma bane a na toni. Ti ken bire ŋa ta wa ɲaana loxoma bane, a wa toni. Na sabu ɲa malika ke a daroye ŋa ni nan kiɲe degere be. Ken bire ken malika ya taxunten ŋo ke hanŋe raqen ŋa, ken ni hanŋe soken xayma ke, noron panŋe a soken xayma. Ken bire Alla haren da koyi nanti harsa o sege. O i ke wa Rafrafun kanma. A wo kamanan sege ti ya. Rafrafu ke a wo malikanu naxati maxa. Ken bire ŋa i toxo ke moxo nan dangi, mi woni hanŋe tana yi. Ken panŋe a bini bineni, komi hanŋu ku jinun pay moxo be. Jin me kilorun pay moxo be. Ken bire ken panŋe bini bineni. I ga kiɲe ken noxu yi waxati be. A, ken bire xiren di riga. No ŋa an ta hoho manxaye muku. Manxaye su sabatinten ni no. An ta hoho xanne muku. Xannu su ka homanten sabatinten ni ken noxu yi. Xannu su ka homanten sabatinten ni ken noxu yi. An ta hoho xanne muku ken noxu yi. Alla haren da koyi neema do kisen ŋa a kanma. Ti ga kiɲe ken noxu yi te xiren di riga. I ga kiɲe ken noxu yi, xiren ga ro riga waxati be ken noxu su yi. I ri tanŋen tutu, sen, i ri tanŋen tutu, Rafrafu ke kanma, i ra tanŋen tute ke ɲa Alla sabura, i sujudi Alla ra. I ga sujudi, i ga ri yonkulan ŋurotu. Ken bire i ri xanne ŋurugi. I ti, Alla, An ke ɲa ni wuri hawandaanu wuri hawandaana ŋa. I ti Alla, an ke ɲa ni tunka ŋa. Tunka ke be, an ke ɲa ni taga hon su ko manten kama ŋa. An ɲa ni taga hon su ko manten kama ŋa. Ken biren ŋa Alla, an ke ɲa ni sere xirenton xire hatandaana ŋa. Xiren go sere benu, an ke Alla ya ni kun xire hatandaana ŋa. I ti Alla, an ke ɲa ni tunka ŋa, an ke ɲa ni laresi kama ŋa, laresi be xoore ŋa ni. I ti Alla, an ke ɲa ni n ke kama ŋa. N ke hinun be sini kata an ke Alla yi. Ken biren ŋa, n ke bana naxu, an na ken xire hata, ti kome, ken ga wo seheni n da. N ke bana naxu, n bana naxu, an na ken xire hata, ti kome, ken ga win sehele maxu. Ken biren ŋa, xiren di ligare. Alla haaren da ku digaamu jonkoyi kata Alla yi. Ke o ra koyi nanti ken noxu yi, an nta hoho manxaye mugu, manxayen su ɲa sew. Ke ta an nta hoho xanne mugu. Manxayen su saxu sew. A ke xiren xoto Alla haaren kama. Xiren ga xoto Alla haaren kama, neema do kisen ŋa kama, ke dingira yi, Alla haaren kite na ke digaamu jonkoyi kata Alla yi. Ken noxu su yi, sehe xanne wo xusa jonkoyi, ken ti ya Alla xana Muhammadu, li kati ŋa yere, li kati ŋa yere. Ken ga koni waxati be, Alla haaren ti te rafrafu ke, sehe xanne ga buguro noxu ya rafrafu ke di jonkoyi no ŋa, nan diga kata no ŋa. Ken biren ŋa, i ga kiɲe no waxati be, ken noxu sa, xusa ga ra malika yo wa wari, ken malika xana xoore ni, moxo siri, moxo siri. Ken malika taga moxo, a xoore ni. Ken noxu su yi, Alla haaren ti n to malika ke. Alla haaren ti, "Assalamu alayka wa rahmatullah wa barakatuh. Ya Abdullah." Alla haaren da ke kuyinde jonkoyi kata malika ke. Ken ga ɲa waxati be, malika ke, ken xa hana ti, "Wa alayka salam ya Habiballah, ya Muhammad." Ken ga ɲa baane, Alla xusa ga ra Alla haaren tuwaaxu jundi. Alla ra tuwaaxun kini Alla haaren ŋa nanti ke malika, nanti ke hay Mikayilu ay. Alla xusa ga ra ken tuwaaxun seri Alla haaren sondomen. Nanti ke malika hay Mikayilu ay. Ken noxu su Alla haaren ti n to Mikayilu ya. A ga ti n to yi waxati be, ken biren Mikayilu ti, "Ana Mikayil." Nanti ke ya ni Mikayilu ya. Ken biren Alla haaren ti n to, Alla haaren da kuyinden kini a yi. A ra Alla haaren kuyinden saga yi. Ken ga ɲa waxati be, Alla haaren kite na tirinde go jonkoyi, Alla haaren ti, i wa ɲaagana ti Alla yi. I wa na tirindi, tirinde go yi. Ken tirinde na xanxayi. Nanti mani sababu ni i ta ken da Mikayilu. Ken da ŋa hale mani sababu ni i ti Jibirilu ra Jibirilu. Mani sababu ni i ti Sarafilu ra Sarafilu. Mani sababu ni Azrayilu i ga ra xiri Azrayilu. Ken sababu ni xanxayi. Ken biren ŋa Mikayilu a ra Alla haaren jaabi, neema do kisen ŋa kama. A ti Alla haaren da ŋa ni. Ti ken biren ŋa, ti yeli Alla hina tuwaaxu wa, ken ga ra noxu samu wa. Alla hina tuwaaxu wa, ken ga ra noxu samu, an ga wo kama ku tirinde ya. Alla haaren da jaabi, Alla haaren ti, ke hay kamun xibaaru ɲi. Ken biren ŋa an ga na sage ŋuyen di wajibi wornin tirindi. Bo i ga win tirindi hohoyi, nan xawa na su yaxe mundu, nan samen sagen kani. Ken biren ŋa an ga na sage na li ŋuyen di, wajibi ɲa ni wornin tirindi. Ken ya sabu ni ŋo kamana tirinde ɲa baku maxa. A Mikayilu ti tara tonŋu koni. Ken noxu su yi, Mikayilu ti, i ke be hake, i ke ya ni Mikayilu ya. Ken biren ŋa, Mikayilu, Alla haaren da ɲi xencendi mure, ken taaxunten ŋa wure. A ro xencendi miju, miju hono ti baskili, ken taaxunten ŋa wure. Ja hanŋe bine bine be hay ke. Ken biren ŋa, Mikayilu ya na ken jin xencene. Mikayilu ti, i ke goli laxen ni, ji be hay ke, i ke a wa xencene. I ga na ji ke xence. Ken biren ŋa, i wa wallani ŋuyen di, kanji haqe be ga n xawarini noxu be. A wo ɲini i ke ra xence, ken biren ŋa nan kite na ordun kine nan talli. Ji haqe be ga n xawarini, kame ŋa na ri haqe be ga n xawarini, ken ni Mikayilu ra su xence. Ken biren ŋa ti ke wakalinten ŋo, jin xencende, hadamarenmun ŋarjaxe, jin banŋe, a ro funti honu, i ke wakalinten ŋo ken xane, Alla ra i ke besindi ken ŋa. Funti honu, an ga na yillen te, a wo ŋuyen pentini, ken palle, a wo ni senu, ken xibaare, Alla ra ken kini Mikayilu ay. Hoho go senu ŋuyen xoten di, a su kahumante, Alla ra su kahumanten xibaaren toxo Mikayilu maxa. Kan ji hoho ga worni, ji hoho ga wo yanqana baka kamun di. Ken bire ke debe xalle ni ke millimètre haqqe yi. Ke debe xalle ni ke millimètre haqqe yi, a ga na ri wa an ta xawa nan dangi ke, an xawa ni ke debe do ke debe yi. An xawa jalli ni ke debe yi. Ken bire ken su kahumanten xibaare na Mikayilu maxa. Ken ma Mikayilu ti, hadamarenmu ŋarjaxen jonginte na hinu hillayi. Ŋuyen ga wo himbe funtini nan bugu, a ro himbe wo yanqana baka kamun di. Himbe wo baka ŋuyen di, a ro himbe wo baka kamun di. Ken bire ŋa hadamarenmen ŋarjaxen jonginte na ku hillayi. Himbe ga wo baka ŋuyen di, funti honu wo ken di, kaŋŋen wo ken di, jaman wo ken di, naburu manponu, mexenu, fuganu. Ken bire ŋa ho go baka ŋuyen di, hadamarenmen ŋarjaxen jonginten wo ken ŋa. Ken na ŋa la a ro himbe wo yanqana baka kamun di. Kanjin wo yanqana baka kamun di, a ro ho tananu. Ken bire ŋa ti i Alla ra ken xibaaren toxo i ke a maxa, Alla ra ken xibaaren kini ke. Ke be ga ni ji, jin xencende, ji hoho ga na yirini, a wo ɲini kira xence na haxen tu hina. Ken bire a wo kite na di. A hay tawnu ke hanŋe bini bine be i mene. Ja, ke a ni kanji. Kanji ni su baka ke hanŋe a di. Ken danŋe halle, hanŋen lo, hanŋen yanqa, hanŋen jin sege, hanŋen fugu, ke su kahumanten xibaare na Mikayilu maxa. Ken bire a ti ken su kahumante Alla ra, ken su kahumanten xibaaren kini i ke Mikayilu yi. Ken bire i ke wo jin xencene nan kite na warani. O go xone xalle ni kamen da hina, awa an ga na hama bana wo ti kamen li. Xa ke millimètre haqqe a li ke debe, ke debe xalle ma ke baga. Ken bire a jalli ke debe. Kamen li ke debe a jalli ke noxu yi. Ke su kahumanten xibaare na Mikayilu. Ken bire ke be ga ni Sarafilu ya, ken da, ke be ga ni Mikayilu ya, ken da i du moxon kona ra, nanti ke kipende na hadamarenmu jin xibaare, a ro ŋuyen xoten funti honu. Alla ra ken ɲa i ke be sindi ken ɲa. Ken bire ŋa a ti Jibirilu. Sawo be ga ni ga ra Jibirilu xiri Jibirilu. A ti Jibirilu. Alla ra ken xa be sindi hinu hillayi. Ken fana ni xanxayi, ɲanxanxaten xibaare, ken na ke ɲa maxa. Alla ga na munana sere benu halaki. A wo Jibrilu yaqini ya. A wo Qarunu, a wo kullenu honu ya. A wo ŋuyen xoten bogono ti honu yi. A wo ŋuyen xoten sarleni ti honu yi. Komi ɲanxanxate modelin gabe ŋa ni moxo be. Ken bire ɲanxanxaten xibaare, ken wo Jibrilu ya maxa. A ro wahayi, a hillandi ken ni wahayin xibaare. Alla ga wo wahayi ɲaana kati i xi Harunŋa, ken bire ken xibaare na Jibrilu ya maxa. Nan giri ma o hawa Adama na lawara ma Alla hare ne mando kisen ŋa kama. Nabi ɲime ho gono kundo me na wahayi ɲanxana Jibrilu ya yi, Jibrilu wa kendini ya, i su kahumante. Ken bire ŋa ken sabu ni Yahudiyanu Alla haren ŋa ti, i ra Alla haren tirindi. Teli ko ɲanxana ti wahayi ŋa, a ken kama. Alla haren da Yahudiyanu jaabi. Nanti Jibrilu ken ɲa ɲanxana ti wahayi ŋa. Yahudiyanun ti Alla haren da, ti Jibrilu go yanqana ta yi, ti kundo Jibrilu ntali, ti Jibrilu ni kun xonne. Ti na sabu ɲa, i kun kisima xasu benu ga halaki, ti Jibrilu yani, ken sababu su ni Jibrilu ay. Ti ken sabu ni, ti ken ni kun xonne. Ken bire Qur'ana aya ɲanqa, ti sere be ga na xonne Jibrilu ra, ti Alla xa ni xonne ken kamanen da. Ken bire ŋa, Seydina Jibrilu, a ken xa hana, e kipindana ku hillayi. Wahayin xibaare, a ro ɲanqanxaten xibaare. Ken bire ŋa, ke be ga ni Mikayilu ya, ken ɲa wo kamana yaxen koni Alla haren da. Alla haren da tirindi, a wo kamana Alla haren jaabi. A ti ke be ga ni Sarafilu ya, a ti ken ni malika ya, ken taga moxon xoore ni, a senbente ni. A ti Sarafilu, a ti kanpen gabe gabe ɲa wa ken ŋa. Kanpen gabe gabe ɲa wa ken ŋa. Ken bire ŋa, a ken kipente na butun futende. Butu ga na fute duna, duna wo gilli. Ken palle Alla ga na xanu na hadamarenmu ŋundi xari wunu nen butu, a wa ken xa na gini Sarafilu, a wa futene. Kallen butu, a wa ken futene, taga honso kalla. Ken palle wunu nen butu, a wa ken xa kinna, a wa ken futene, taga honso gilli. Ken ba Sarafilu, ta ken kanpen gabe ni moxo siri moxo siri. Tarixu gumu la koyi nanti a kanpe ŋora 70000 kanpe, ken ɲa wa yi. O ra koyi nanti Jibrilu kanpe ni 600 kanpe ay. Bo Sarafilu xalle 70000 kanpe, kanpe baane su, ken do Jibrilu 600 kanpe ŋo me. Sarafilu xalle 70000 kanpe, kanpe baane su, ken do Jibrilu 600 kanpe ŋo me. Ken biren ŋa, ken taga moxon xoren moxo siri. A ti ke be ga ni Malikal Moti xa. A ti Malikal Moti, a ke ɲi, wa ken xili ti Azrailu. A ti a ke kipente na ɲonkinu ye, ɲonki bake. Ɲonki baken xibare na ke ɲa maxa. Mikayilu ti Alla haaren da ti, kun malikanu kun so kanna malikal moti, na sababu ɲa a ya wo be su ɲonki ligana. A ya wo taga honsu ko mande ɲonki ligana. Ken biren ŋa ti kun so kanna yi. Alla ra ken taga na be sindi ɲonki baken ɲi. Ken biren ŋa Mikayilu ga ra ku sawa Alla haaren taron kama, a ro Alla haaren da ku ɲinnen kini me, neema do kisen ŋa kama. A wo kamana duwawu ɲa Alla haaren da, a wo kamana duwawu ɲa a mantonun da. Alla haaren ti i ke diga na Mikayilu toxo kamana duwawu ɲa. Ken biren ŋa Alla haaren sege, rafrafun sege tay. Ken biren ŋa o ga sege ma hari i ga worini kiɲe malika yi woyi. Ken malika xa hana, ken taga moxon xoren moxo siri moxo siri. Ken malika, Alla haaren da koyi nanti ken tagante ni xomi gamman sawura. Alla ra ken taga gamman sawura ɲi. An ga na wari doro, a ro gamman su an bana. Ken bire ken malika, ken xa ni malika xoore xoore. Waxati ti waxati, a wa sujudini. A ga na sujudi, a wa tini, "Subhanallahil azim, subhanallahil azim." A wa ken ya koni i sujudendi. Ken bire ken malika, ken pay ma ken noxu lati late. Ŋuyen xote n selunŋu, gamanu benu hay ŋuyen xote n gama. Ken bire kun kamana ken malika ya jaabi. Malika ke wo ken noxu late. A dawarinten ŋo gaman sawurani. A ga na ti, "Subhanallahil azim." Ken bire a ken ga na kuru waxati be, ŋuyen xoten kama gamanu, kun ŋa jaabini. Ken ɲa sababu ni na toxo kamana subhanallahi konne ken ɲa, an ga ɲi gamanu ŋi yonkula ɲengendini, xomi go kamana hoy go terinka. A ga tila baane, wi kanbun katu katunu me, ken bire nan kitena a jaabi. Alla haaren da koyi nanti gamanu ku, i xasa xanne kamana, ke gama ya jaabi. Malika be tagante ŋa ni gaman sawura ŋa. Ken bire a ga na subhanallahil azim, a ga na ken ko, a wucce ɲaana. Ken palle, a wa saage na ko ne xari. Waxati su a ga na ko, ŋuyen xoten gamanu, ku ŋa jaabini. Ŋuyen xoten gamanu, ku ŋa jaabini. Ken bire ŋa, a ga na kamana ko, tolima ke a ga worono, ŋuyen xoten gamanu ni, ŋuyen xoten kama gamanu benu ga wono. Malika ke subhanallah, en xanne ŋorono ri, mi wi kanpen katu katunu mi, ma honu wi yonkula ɲengenini na terinka. A ga na tila baane, i wa jaabini. Ken ya sabu ni gama horoma xoore wo gama ndangani. Alla haaren ti, ti gama ŋa ne kamanan xasa ta ma gaman ka. A ti xa moxo, a ti, "La tasubbu diki fa innahu yu'azzin lis-salati." A wo koni moxo ri, wa yaqizu lis-salati. Ti gama ŋa ne kamanan xasa, xa ma gaman kare, ta na tu gama a wa tuyindini sali waxati. Ken hadisa li Abu Dawuda ri. Ken hadisa li Abu Dawuda ri. Nanti, Gama ŋa ne kamanan xasa, ta ma gaman kare. La tasubbu dik, fa innahu ya'zun lis-salah. A na tuyindini sali waxati. Ken biren ŋa malika be hay kamana subhanallahil azim. Malika be wo kamana ken ko. Ken biren ŋa ŋuyen xoten, ŋuyen xoten gamanun xa kamana ke malika ya sere. Ken biren a ga na gaman xasa xanne mugu. A ga na tu nanti kamana i kamana ke malika sere. Ken biren ŋa Alla haren ti I dangi ke malika yi. Malika ke a taganten ŋo gaman sawrandi, a ke ŋo ke lahalari. Ken noxo Alla haren ti i ra malikanu yogonu wari. Ku malikanu i siginten ŋo nan tilenŋu caki. I safa safanteni. I wo sikki sapanŋa, i wo i siginten nan tilenŋu. Ken bire Alla haren da tirina ken noxu yi, Mikayilu ɲi ken noxu yi. Sarafilu ɲi ken noxu yi, butun xibaaren ŋo sere be maxa, butun ŋo a raqen ŋa. Ken biren ŋa, tarixu gumun da koyi nanti, a ma butu ke bugi raqen ŋa fewu ma ga nta a ga ra Alla haren kuɲi. A ga ra Alla haren kuɲi nan tila, ken biren ŋa, a ra butu ke ri raqen ŋa. Ku malikanu benu hay sikki nan tilenŋu, Alla haren da Sarafilu tirindi, teli ken bira tu ku malikanu ni konu yi, himbenu hay sikki nan tilenŋu. Sarafilu, alayhi salam, a ra Alla haren jaabi. A ti ku malikanu, i wa tini ku ra arruhaniyun, a ro wal alkurbiyun. I wa tini ku ra alruhaniyinanu, a ro kurbiyinanu. Tuna ku malikanu a xilli ku ŋa. Ti ku malikanu, ti ku ya na laresi wutunu. Laresi wutanu ya hay kuyi. Ken noxu yi, Sarafilu ti, Tanta tintono an ni kuɲi, ken noxu Alla haren tintu ya, a wo kamani kuɲi. Ken noxu su yi, gangunde xannen xusanbu Alla haren do kamu naxa. Ken gangunde xanne, a wo kamana gangunde ya. A wo kamana nti xa moxo, a wo kamana nti, "Assalatu wassalamu alayka ya Muhammadu. Assalatu wassalamu alayka ya Ahmadu." A wo kamana ke ya koni. Ken noxu su yi, Alla haren ti, ti ke ra i yonkulan wuro wutu, na kamun pay. I ra malika yogo wari, ke malika a taga moxon xore ni, a haten xulli xulle. Komi gilasi moxo, gilasin xura moxo me. Gilasin xullen pay moxo, malika ke haten xulle ni ke moxo di. Ken nangi halle, 70000 malika, ken ŋo kapay, kun taganten ŋo, a yime taga moxo ke di, kun xa an haten xulli xulle, komi gilasi moxo. Malika ke taganten ŋo sawra be kama, ken 70000 malika, kun xa hana taganten ŋo ken sawra kama. Ken noxo su yi, malika ke tinti ke, a ri ke embrasé. Malika ke ri ke embrasé. A ga ri embrasé waxati be, ken biren ŋa i ke diga. I ke ga diga, malika 70000 malika be ga ɲa ta de, kun xa hana toki di ke, i ri ke kompaye. Ku malikanu ri kompaye. Honu wi kane, honu wi halle, honu wi tay mbanŋe ŋa, honu wi nogi mbanŋe ŋa. Ken bira kunda Alla haren kompaye, yo kamana ndiga. Yo kamana hijab nun dangi. Alla haren da koyi ne mando kisen ŋa kama, nanti i ra 70000 hijabu. I ra ken dangi. I ro malikanu ko dome. Gilli hijabu a noroma, noro ke xulli xulle. Ken biren ŋa ti hijabu ro hijabu, hijabu bane su an ga na ken dangi yela ŋo kene bane, ken ŋo geme 500 sine terne. Ken biren ŋa ti i ra ken 70000 hijabu i ra ken ɲa dangi. Ken nangi halle, i ra 70000 hijabu tana dangi, hijabu be a dawarnten ŋo tu zumurudu ŋa. Ken soken xaymani. Zumurudu a soken xayma. Ken 70000 hijabu. I ra ken dangi, i ro malikanu ko dome. Malikanu ku 70000 malika ke, honu wi kane, honu wi halle, honu wi taye mbanŋe, honu wi noge mbanŋe. Ken bira kuri kompaye, i ro ko kamana ndiga dome. Ken biren ŋa ti i ra 70000 hijabu dangi hilla xari. Ken hijabu, a dawarinten ŋo ti haridi ɲaxa baraxate ŋa, haridi ɲaxa baraxate. Ken biren ŋa i ra 70000 hijabu tana dangi, ken hijabu a kilorun ŋo xoy haridi ɲaxa mise, haridi yaxa mise. Ken biren ŋa a kilorun ŋo ken moxo di. Ken biren ŋa ti i ra 70000 hijabu i ra ken xa hana dangi. Ken hijabu a dawarinten ŋo bitanbinne. Ken bite maɲeni, i ra ken dangi. I ro malikanu ko dome. Ti i ra 70000 hijabu tana dangi, ken hijabu, misiku, ken dawarinten ŋo misiku, misikun kasa, ken ɲa na ken noxu yi. Ken bira i ra 70000 hijabu tana dangi, ken bira ambarin kasa ɲa wo ken noxu ŋa. Ken bira ŋa i ra 70000 hijabu tana dangi, wodi ken hijabu ra aljabaruti. Jabaruti hijabu, i ra ken 70000 hijabu dangi. I ra 70000 hijabu tana dangi, hijabu a tirema, ken hijabu tirema yani. Ken bira ŋa ti i ra 70000 hijabu tana dangi, ke hijabu, ken xa na bitima yani hilla xari. O ra ko nanti hana ke, ken bitima yani, donc i dangi bite hillanden xa hana. Ken bira i ra 70000 hijabu tana dangi, ken hijabu woti ken da almalaku. Woti ni ken da hijabul malik. Ken bira i ra 70000 hijabu tana dangi, woti ni ken da hijabul izzi. Ken bira i ra 70000 hijabu dangi, woti ken da hijabul kamal. Ken bira i ra 70000 hijabu dangi, ke su ko hamantaro malikanu ko dome. Woti ni ken da hijabul qaharu. Ti i ra 70000 hijabu dangi, woti ken da hijabul azuma. Ti i ra 70000 hijabu dangi xari, woti ken pi jawra hijabul wahdaniyati. Wahdani. Ken bira i ra 70000 hijabu dangi, woti ken hijabu ra hijabu samadani. Ken bira ti i ra 70000 hijabu dangi, woti ken da hijabul baqaw. Ken bira ti i ra 70000 hijabu dangi, woti ken da hijabul alali. Ti i ra 70000 hijabu dangi, woti ken da hijabul kibriyaw. I ra 70000 hijabu dangi, woti ken da hijabul hadratul ilahiya. Ken bira i ra 70000 hijabu dangi, woti ken hijabu ra hijabul fardaniya. I ra 70000 hijabu dangi, woti ken hijabu ra, i ra 70000 hijabu dangi. Donc, a ti ken noxu yi, i ra 70000 malika wari, i safa safante, i su kawamanten ŋo sikki nan tilen, i laxa ɲoronten ni. I safa laxa ɲoronten ni. Ken biren ŋa, a ti gangunde xannen xo saga bugu i ke ro kamu naxa. Ni toxo ke la halari, gangunde xannen bugu i ro kamu naxa. Gangunde a na kira mani ko. Gangunde a na xusanti, te xara hijabu ŋurigi baka i re xana naxa. Te xara hijabu ŋurigi baka i re xana naxa. I ra ke hijabu xore dangi, harsa hijabu kuten gabe gabe. Gangunde a na xusa gara gangunde ya, te xara hijabu ŋurigi baka i re xana Muhammadu naxa. Ken no xusa Alla harenti, ken no xusa ɲa hijabu ngiri girinte. Hijabu ko mana ngiri giri. Ken noxu su yi, i ra 100000 malika wari. Kun malikanu kun sapanten ni, i siginten nan tilenŋu, xo mi sere ŋa na sallini, an pay sigi nan tilenŋu moxo be. Ken bire ti ra 100000 malika xa na wari, kun xa na sapanten ni, i su kamande o kamana xurunŋo rega ɲa, i wo rukuyen ŋa. Alla danŋa ni. Ken bire i ra 3000 xa na wari. Ken bire ŋa kun sapanten ni, i su kahumanten ŋo sujuden ŋa. 100000, i su kahumanten ŋo sujuden ŋa. Gile ga ra kara nanti, u na hijabun gerni baka i ri xa na Muhammadu naxa. Ken ɲa ni a xusa ga ra ku malikanu wari. A ra 100000 malika hana wari, kun siginten ni nan tilenŋu, xoy salle lahala. Ken pala a ra 100000 malika tana wari, kun xa hana sapanten ni, yo kamana rukuyen ɲa. Ken pala a ra 100000 tana wari, kun xa hana siginten ni, yo kamana sujuden ɲa. Ken bire malikanu ŋa ri, ke lahala ri. Harsa, kamun xibare. A kuten ŋono harsa, a kuten ŋono ke xa misansin gabo. O lenŋe xa lege sigini, Alla ga na duŋete kota tana hijabunun kuten ŋono harsa. O ri ni duwawun xara, nan nangi ta kuten ŋa kota tana, inshallah. O ti, اللهم يا فارج الهم، ويا كاشف الغم، ويا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. يا رب أمرتنا بالدعاء وآتنا الإجاب، وارزقنا قبل الموت التوبة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ونعيما، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء السعيدة.